Вайнехан Ӏадатехь, вайнехан гӀиллакхехь хьадеана вай дай дош ду иза. Къонахчалла йойуш ду аьлла цара харцдерг дийцар. Къонахчалла йойуш ду аьлла цара стагана тӀехь харцо кхоллар. Абу Суфьян, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа цуьнца ийман диллина, цо этталц цуьнца царна тӀом бина, цуьнца мостагӀалла долуш, цуьнан цӀийнан саг хилла иза. И Абу Суфьян ХӀиракъал волуш веанчу хенахь, Римский империн паччахь волуш веанчу хенахь, мила ву и шуна дин кхайкхош веана волу Мухьаммад аьлла цо аьлча, Делера салават-салам хуьлда Делан Элчанна. Садикъун аминун ву иза, тешаме верг ву иза, бакълуьйш верг ву иза, шегара ямартло гуш ца яьлларг ву иза, бохуш, охьадагардира бохура Абу Суфьян. Цунна дуьхьал тӀом беш ву иза, цуьнца мостагӀалла долуш ву иза цу хенахь. Цига чуьра араваьлча, цунна уллехь болуш накъосташа элира: «Ва Абу Суфьян, ахьа хӀун леладо? Вай мостагӀа вац иза, ахьа-м хеста а ма вий? Ахьа дуьйцург хӀун ду?» аьлла аьлча, эццахь элира бохура Абу Суфьянас: «Садикъун аминун ву иза, тешаме а волуш, бакълуьйш саг ву иза», аьлла, цунна тӀехь ца аьлча, мила ву и, хӀун саг ву иза аьлла хаьттича, кхин цунна тӀехь ала дош ма дацара шен. Абу Суфьянас шен мостагӀа валахь, мостагӀчунна тӀехь харцдерг дийцира, доцург элира цо аьлла, и хабар Ӏарбошна юкъе а кхаьчна, йоккха а йоккха йолуш йолу сийсазалла сакхт а ма дацара шена тӀедаа, элира бохура Абу Суфьянас. Дешан дай а болуш, харцдерг ца дуьйцуш, харцдерг дийцар къонахчалла йойуш ду аьлла вай дайша.